Кирилова, Сахаян Афанасьевна, Михаил Сафронов атынан Техагай Сватенчинчер научный институт, Эби Халыгабелемнир лабораторияты Себедисея. Республика Техагай Сватентуйгуна. Сюстен Тахса научный статья автора. Саха Республикатын государственный бремятын лауреата. Агротехникаға туснима айбытын туғынан Российская Федерация патенын қағайына. Доцент Техагай Сватен наукатын кандидата. Төркінінен күнді істәйшілер біріге бүгін оттур қодуға мәттерен онына әбия ғылық тұғынан кәпсет еқпіт. Екі түгінші 13 сұлттан, екі түгінші 17 ғылғадылы. Бес сұллағы данайынан оттуағымыт кәріңе 412 түгінші тоннаға тиер. Онтон жылынан тәннен көрер болақ бұдына арыт жылға 500 өрбет үйінші туанна адылы, онтон арыт жыл 500 бейін түйінші туанна атие отту бұд. Ол ата беге бұл оттур қодуға авиомын ақсан қалан көрер әйіп болақ бұдына. Бұл беге айылқаттан тұтылықта ақ бұдын, айылқа қайдақ бәйдін көрдерін түй сөңі түйеліптен, қайдақ кені үті, сылас, тұмны оларыттан бейге тұтылықта ақпыдын бұл сұлпыралар көрдірілдір. Онтон әбі ағылығы бейге сыналан көрір бұл ақпытына. Әбі ағылықта аңа білеген сейлес, сенаш, күйек конвейер, онытын ғырық қағайысты олар күйек кирекорым денінен келін жылларға жырықтанар болылыр. Кәнеке ме 5 сылы сыналан көрер әбіп бұл ақпытына. 14 түгінші тонна сейлес бейіға сағасырегер бәлемденер күн бүгін. Онтон бұйылғы жылға 2 түгінші 16 жылыққа тұға ғайысты өтін министерсті өтін данайынан, онына кені бұлайынан 42 түгінші тонна сейлес бәлемден яқты ақ. Оны тұғанан бейге сенағы бәлемдей біт. Бұл сенағы бүдеме кәнеке 5 сылдақ статистическай данайы ұлан көрер бұл ақпытына. 14 түгінші тонна сенаш бөлімінен әрәбет. 14 жылыттан әме олар етірір, 16 түгінші арыт жыл, 16 жыл 11 түгінші аға түйе бөлімінен әр. Бейгеттен бұл сұйпыралары тәңнен көрен барамыд қолыбыра білігіне хақабыт сіре бейге сүйіхілер бет, бейге сылғылар бұдығар, бейге сөпте қағалығы бөлімін еқпеден бағар әрәбет болақ бұдына. Бүйгі кенінері соппан отынан әрі хаппақ қабыт. Сейлестәғін, сенаштағын, көк конвейер, онына көк керек орым дені әбіхәтіліне тұту қоқты ақпыт. Аны оттур қодуға бұдығар білген келін жылларға олыбыра ұлан көрер бұл ақпытына түгінші 900-900 сылларда ақтан хопқос, қолқос әстияғыттен ала. Бүйгі ұғы оттур бұд, оттур дәрдерге, мәтчерен дәрдерге ұлғанны кеңі тарған маққа тұрар. Оттур қодуға бұдыттан бейге бұл 412 түгінші тонна 5 сыллақ статистическай данайынан ұлар әбіп болақ бұдына бейге абиомыдың өттен сыллата сөйхөбіт ақсаны әбілілерін оны кені сөптек үйді қағачысты олақ әтел ұқпыдың бағары болақ бұдына бейге кеніне. Отта қағачысты бұдың үрдедер сыллақ бұд, оны сейлес сенаш тағаны тәрейетін бұпырғығыр күйістіяқтік. Тұғағайыстуатын министерстуеті онына бейге науқа үләхеттері, тұғағайыстуатын үләхеттері әппетін әстәқтік сұғанна ғықтақ бұд. Қолыбыра сейлесті әңе білген қаратық тоқтан ағарар біт болақ бұдына. Бейге республика бұдығар кәнеке жылларға ұттан бұл бір сыллағы ұттарға ең патпрограмма кормапроизводства ең сайынна. Бұл кормапроизводства патпрограммада үлілі әбі Икі түгінші 17 жылдаққа қағаламыда, онына бұйыл икі түгінші 16 жылдаққа бұл патпрограмма салқанан тұғағайыстуадың нанжарықтанар ұлыстарға үлелі тұрар. Промапроизводство патпрограммадың тұғанан бейге сири чөлігер түйер еқпітін сөп. Күрие тұту тұғар ден манна пуыннақ, сейлес траншеяда тұту ағынығар ден, онына анал техника, онына сирен таңастыр анал орудия ұлыларға бұл патпрограмма өлелейді. Келен жылларға бұл сейлестәйінге, оңына
Сенашта дариягнигер кюхта конвейер телитигер биги арасатан культуралары алан олордор болуд. Ол курдук биги бу силестеханга сенаштаханга кюх конвейерга даганы кириякорумга даганы эбиес культураны хакахиргер гын олорувуд билген основно кормовой культура ген. Бу эбиес культура биги билинге туругунан холовра бейбит бастан оруяннамыт семелер бидин бир сылла готтору зерновой кахайстволар улан халлар, онтон биги кормовой культурага кахайстволар эбиеси харболлахтана киннер тастан киллереллер. Талисман онна аравиесник ген сорттар билин бу силестеханга сенаштаханга кёх конвейерга туттулалар. Оно таханан 2009 сыллахтан ТКХСТВАТЫН научный чинчер институтын үлэхеттере профессор Попов Николай Терентьевич руководствоватынан уанна Максимова Харитинова анамна кормопроизводство лабораториятын старший научный үлэхеттер. Киннер көгулянер 2009 сыллахка бияка хоғыруттан культуралара ағалан ыхан сағалаппыт. Ол курдук кукуруза, подсолнечник, бу эбиэхи даганы кытта буккуян вика, горох, рапс, просо ген культуралар бастан келен уэртилден хаалаптыра. Онтон бу кенники жылларга эби суданский от, онна редька маслишная ген культуралары агаламмыт эмиэхан киннер семестерин уэретен сағалатывыт. Ол курдук бу силестеханга, то сенаштаханга ген бу культуралары киннер семестерин дагана арас срогунан, арас способынан, уанна то кине комурун расчётун эмие арахнай срокторынан комуян уэретти бит. Бу силестеханга уанна тон сири чөлгүгөр түхэриге күрүө тутаханыгар ген. Үс тыхынча агыс сүс тыхынча га сири чөлгүгөр түхэрилиэхтэх, уанна хүрбетче силесней траншея үлага кириэхтэх, агыс сүстен такка километр күрүө тутулуэхтэх, уанна тогуан агыс единица техника ылылыэхтэх бу сылтымыгүнэн. Онтон бу подпрограмма холовра эби халыктаханга үшүгэй сабыдыылы оңордо дийханыбын мен специалист быыднан. Элбек кахайстыва урук-дуруккаттан бырагылан турбут силесней траншеяларын, бырагылан хыппыт баахналар, күрүөлэхэн да бапурохугар, анал техника бу кормопроизводство сүйхү ахылыгын эби териэхэн салаага анал техника да ылылыбытыттан биги учуонайдар шептеохтык уаннаттон үшүгэй көрдөрүүлээх диэн сыыналыыбыт. Подсолнечник кукуруза курдук культуралары рапста культураны урут себескей былаас кемнеригер былыр-былыргаттан ыхан келбиттере делегат яктереде хрущев кемигер бу культуралар аатыраннар биги сахабы тересиригер бота бүтүн россияга аатыраны ыллаа жыбыттара. Онтон бу келин хопкостор колкостор ыллан кааланнар чаана кахайстыбалар бээлере туспа баран кааланнар кыахтара соок болоннар бу культуралары кинилер кыйын үннер беккелер бу келинги ылларга бу культуралар төптөрү бияка эргиен келеннер хаңаттан ыллаа жаллар билгин. Ото сорттора, конечно, урку сорттор болбатактар. Биги бу сорттор, биги кылгас сайымытыгар. Кайдак бээлерин көрдөрүлөрүн бу уанча хыл тухары учуонайдар үерден келди бит. Биригин бу ТКХСТВАТЫГАР оттон кенники биги бу культуралар көжүстээхтерин билди бит. Олобура эбиэс культура силестээхэнге да сенаштаахэнге даганы опсайынын зелёнай массага ген, кёх массага ген, биги среднем республика показателя оннотон септехтик биги агротехнический үлени сири таңастаганы тирен ытар эп боллахпытна 5-6 тоннаны бир көк массаны ылар боллахпытна бес культураттан биги бу культуралардан 15-тен 100 тонна көк массага тиелабыт оннотон опытный культура участоктарга холобро срогунан киннер үйүнүлөрүн качыстыбаларын биги сыналан көрөр боллахпытна бу культуралар уанна киннер семестере 30-тан 4 тонна гектартан көк массага тие ылыкка сөпкен сыналатыбыт уанна кини экономический көжүүн көрдөрдөген сыналыбыт. Мана таханан жебиги сүйүгө сөптөк эбие ылыгы териен бараммыт.
биги оттур кодухалар бутун мечтерен хиддер бутун эми омну мох бутун нада. Ол курдук биги оттур кодухалар бут сүйхүдө мечтеренге тоғуан сыллақтан ұғылы бут ұғы оттор бірген кехтен средней үйіні бут саха серегер бир гааттан 0,9 бир тоннаға бир гааттан ұлар әбіт боллақ бутына. Биге холовро бу ыгы оттору сөптөктүк сери таңастамыт уанна кеннери сөптөк условияга үйүнөр оттору талан ыллахпытына биге бу элбек сыллаг ыгы оттортон 2 3 4 тоннага тие бир гаттан оту ыллахпытын сөп кенни кемнерге биге хагабыт серигер оттон мелиорация бопуруга күйүшкө туранарар ол курдук. Биги бу ыгы оттор бутун былыр-былыр гаттан оттон коренное улучшение, уна поверхностное улучшение, лугов, пазбиш, улата мечирен кудуга хеддерге биги сири таңастаамыт, эбидер кинини бу поверхностное улучшение ен сирирдүнен арахына агротехническая приемнары туттаамыт, огурду да киллеритин, эби оттахан бирехине тутухаамыт, арас немалары туханан булыргы да чоң айдар, уанна билинги да чоң айдар, онон жарыктана хаджабыт. Тыяка хайстыватыгар билиген арас оттор баалар. Биги чоң айдар бут, бид да хыллаа отторго, элбек да хыллаа отторго, бейбит, хакабыт сиригер барар, кини условиятыгар эппеттир, сорттары оңорон тахардылар. Ол курдук бияга колобура бир сыллаак отторго билиген ороюаннамыт оттор пшеница, овёс, ячмень, уанна вика, горох курдук отторго билиген ороюаннамыт бейбит сорттардахпыт. Билиген бииге республикабыдыгар келин жылларга бу культур-технический үлөлөр сыллата эме улам иеннере улаатан иер ол курдук биги элбек сыллаак отторбут арас оттор эми ороюаннамыт сорттар элбектер ол курдук бияга элбек сыллаак оттор биги сахабыт сирин учуанайдыра тыка хайстыбатын научный чинчер институт үлөхеттере онун датаханан атын тыка хайстыбатынан жарыктанар жарыктаммыт дагана учуанайдар элбек арас сорттары тахардылар ол курдук бияга кастрес бизостой ден отбар. Билигин, тохака хэрэгэр кэгнэк тарганна. Кастрес бизостой бихиги сиктэх сэрге олор дуахтах бут. Ол ады өрүс кытыгар, от үрэхтэрге олор дуахтах бут. Онтон, бихиги кастрес бизостой элбэк сыллаг от кемарамыд алас сэрдэрге джан олордан кэбэхэрэбэк боллах бутна. Кэне условиятыгар кэйэн сэптэвэспэкэ үйнүйнү бербэт. Куран сирге холовра алас сирдерге үрдүк сирдерге олордон кебиер болактарына кини көжүйү көрдөрбөт. Бу кастрес биз остайбыт качыстыбытын үндетеребит. Оттур кодугаларга даганы сөйү мечиреңер даганы бобовой культураны люцерна серповидная ген оту эвен бердак бүтүнө кини качыстыбыты өссөрдөнчөп. Лиман сирдерге ген 2-4 сылтан мен хаңамас улуугар коробут нехилекке тыга хайстыбатын научный чинчер института лимандиан стационарда манна боллагана же арахына бобовой культураларгытта бу туарактак культуралары буккуяннар уана туарактак культуралар арас оттору буккуяннар бэйбэйлерин кытта обут оңороннор үшүгөй көрдөрүүнү ылылар бу лиман сирдерге холобро бу кастрес уанна этен ахарбыт люцерна семес бит буккулуут семес олата туарактаа культура элбек сыллаак ото уанна бобовой культура бут үрдүк үйүнүнү көрдөрөн үс аңарттан 4 тоннага дылы бир гааттан оту оттан ылыкка хөп уанна күхүңөттүгөр сылгыга өсө мечетен тебеневканы сайыннар ыкпытын сөп кемит эме үөрөтен докастаадыбыт. Бу кастрес биз остай уанна люцерна бу лиман опуттарыгар 2-4 сылтан, 2-17 ылгадылы токтоого көрө үйүнүтүн берди. Ол ата биги 10-13 ылгадылы бу бир
Де ұхан барамыд, кеніне са-сайы күратық обработкаламыд, баранавания, оғырду күллерамыд, бігі кеніттен оннан сыл үйіне лықпыдың сөптен дакастадывыд. Оны тағанан бігі өліс күтігдігар бұ кастерес онна лүтсеріне дені отторбуд, от үрекқаме, сүрдәғы чөй көрдөлілер көрдөлілер, ұрқуда чөн айдар, онна біліңге дағына, о чөн айдар үлелер хердерігер. Оны тағанан де бігі білген тұғын баппыр оспуд бұ әлбәқ сылдағы отторғы ала сердері топсарғы ден болар. Ала сердерге оттон білген бігі тұғы Оңырон тахарбыт оттору ден Пурейник Сибирский ден отбар. Ол Пурейник Сибирский кайбыт, оны тон аластердерге бихи буккуямы дөсі сылғы сөйхім әтчеренгер ден Ломкоколосник Сиитниковый дені өсі буккуян ұзақ бұрын сөп, оны кеннерттен бихиге семей соңырон мұт, әме сөптөк аластерттен үйініне ұлық бұрын сөп. Бұ бихи Пурейник бұт кастерес күрдуқ кені бәйтін биологический Сүрін оңығығынан, осуовен нағынан ден, бұ от бір серге ұғылан баран үст-төт әрі ұсылы үйінер. Ала сердерге ол кәнеттен мен ала сердер бін төптірі бастына бейгінаммын, саңаттын сербін таңастамын, бұ оппын әмен қостауын ұғабын. Оны тағанан бейеғат тон орайоннамыд әлбәқ сылдағы оттор арастыра сөз әлбәқтір. Доннектен от бар, оны мен хорққа хайсты олар сүрдәқ сергенлер ұғалар. Оны тағанан Овсяниса Красная ден әме бейеғар ойоннамыд от бар. Қолыбыра білген бейеге сөйхім әтчеренгер, онына кені оттоғыңға, оттур қодуғаға ден бұ оттору бүтінні бараларын туғанар болақ бұтына. Бұ Овсяниса Красная-ны өсі келін жылларға интерегергенлер газонной от күрдік тұттар болылар. Бір сылы ғам бараннар, үшігейдік кені оқуатта атаққына ме 5-6 ғыл бір серге үшөй байды күйоқ газон болан кені тұруан сөп. Әлбәқті ғыллағы оттор бұдын, бірді сылағы оттор бұдын. Сөпті өқтік туғанамыд кенлері оттурды хеддерге. Сөйхім әтчеренгер дағаны, оны әбе халыққа дағаны бігі кеннер ғыллар кемнерін болжоқтырын, құмур болжоғын сөпті өқтік туғаннақ бұдына бігі кенеттен еңемтелек оту, оны әбе халығы ғылабыт темет үйәретті бі Әбес культураны бігі саға сірігер традиционны кормовой культураға бігі тұттар әбіт болдақ бұдына. Бігі бұ әбес культураны сілестәйінге дағаны, көк конвейерге дағаны, сенашта тәрияхінегер. Сөптөк кені ұғы болжықтырын, оны құмур болжықтырын туғанаммыд. Бұ оттору семейсі тоңырыммыд, бігі кені туғанық бұдын сөп ген өретті бұд. 2009 сылтан жарқтанмыд оттор бұд. Кукуруза, подсолнечник, рапс, редька, вика, горох, суданский от, проса, курдук оттору. Биги кеннер семейстерин буккуяммыт, өлгө мүйүнүнү уларбыт, сүйүү үйдүн эбербит, бияка көжүүхүн кени көрдөрдү ген оттосуан алыбыт. Колобура подсолнечник ден урук-турук аттанытын бу үйрөтүлүү культура кенники биги кенини Саңаттан үйретеміт, бұл культуралары олыққа келдеріміт, кеніттен өлгім үйіне олды бұд. Оны тағанан бейгі ТХ Институтын Научный Чинчер Институтығар жоннор бұл подсолнечник құрды культураны сүрдәқ сәргенлер, бейгі научный станцияны арбыдар келенлер, интерегергенлер сүрдәқ әлбәқ кейі консультациялар. ТХ Институтын дәл өйттірі, онына арағынай, чағынай ТХ Институтығар кеніне бейгі қайдақ үйінлер әрбет, түхі өлгім үйініне олар бұд, қанық сұру оқтарға, қанық болжаққа бейіс тақпытына түхен әмтелеғі үйініне олар бұдын, әме жоннор сүрдәғі әндірегергейлер. Қолауыра бұл подсолнечнеге бейге үш сұру оғынан ұсты бұд, бұл бұдтарға. 5 ең 5 жығылатығар, 5 ең 15 жығылатығар, 5 ең 30 жығылатығарған көрді бұд. Подсолнечнек, кукуруза, проса, редька. Оны тағанан кеннер семестері, подсолнечник семестері, вика, горох, рапс, редька, кукуруза, судан ото, проса. Әбес күрді культуралары қытта семес оңырымыд, бігі кені өлгі мүйінудің өретті біт. Оны тағанан бігі
кенике ми бу 2015 жылдан саңа опыты төремит кукуруза онна киннер семестрне ми үйрөтөн көрдүбүт. Кукурузага биге семесон ордубут эми суданская оту просыны бобовой культуралары киллерин бердибит горох вика курдук культуралары кириста светней культуралары киллердибит рапс редька курдук оттору культуралары киллерин бердибит бу биге хаңа келбит хогуруттан отторбут биге киннери сайын устата икките үстте укуттарабыт оннотон агротехнический приемын олаты сири таңастаанын биге күхүңеттен үлетин сагаламыт сасик саптарахан үлете болар оннотон ыгыннынагы обработкаларын ытаммыт биге кинини арас үс сурогунан ыгын үйрөттүбүт ол курдук бу бастыкы сурокка ыгылыбыт культуралар подсолнечник биге метрга уган сантиметрге тийде бастыгы сурога кукуруза үрдүгө атыржак айын хүлбе чыгылатыгар 2 метрга тийде суданский йод быйыл биге угуна 2 метрден 2 метрге 4 сантиметрге ылы тийде бу культуралар сүрдөк биге хакабыт сирин кылгас сайыныгар сөптөк үнүнү качыстыбалак эби ыгылыгы оңорон таарыкпыт деген келин сылдарга ошон айдар да кастаатыбыт ону таанан биги проса деген оту үннөрөн көрдүбүт бу кеники жылдарга бу просабыт эми үрдүгө 1.4-1.6 сантиметрге ылы тиер редька маслишной деген культураны ыган көрдүбүт бу редька маслишной быт эми 1.30-1.5 сантиметрге ылы үрдүгө тийде суроготтон ото тутулуктак рапс культура ме 1.30-1.30 сантиметрге ылы угур онна бу горохпут викабыт эме 1.30-1.30 сантиметрге ылы эбиэстен калсыбакка кинни кытта бир септек иңемтелек культура онна семес боларын бихи да кастаатыбыт сайын устата септектик бихи кинини междуриядетин улаты угурдуу киллерэхинин норматын ыгытын суроогун кине качествадын кас бирди фазатын айы үйрөтөммит кимнер көжүүстерин дакаастааммыт келин ылларга араас өрүспүүлгебит муннуктаргар уанна кахайстыбаларгар таркаттыбыт оттуур кодуга мечирен эбия халык баппурогагар лексиебит түмүктенне уанна күндү истечилер көрөөчүлөр бопроспутугар кирек кайыт Сака сирин республикалын кайсылардан бу чинчи түмүгүнөн канны кайсыны колобороңору деди биги республикабидер бу келий дотторунан бейбит тааны оруйоннамыт дотторбутунан уанна элбекте бир дагыллаг отторунан келин жылдарга үшөй көрдөрүлө кайстыбаларынан атыкпын баарабын сунтар улугуттан СКПК кирестеги нам улугуттан КГФХ дайынаны амма улугуттан бөтөн кайстыбатын чуропчу улугуттан эми каста кайстыбаны мындагайыны ийин колобурага алыкпын сөп өлүөхме улугугар биги истен билебит кладовая лёкма ян кайстыба келин жылдарга эме күзгө жарыктанан корма производство салатыгар эле лийжер нюрба улугугар эме корма загадовительная компания деген териендер быйыл үшөйдүк эме күзгө үлүлэхине хагалаатылар күрөөдө тутуудугар баахананы даана чөлүгөр түхериге уанна улахан кайстыбалардан оту бо хаамай биги билилер эме тутаак кайстыбабыт каңалас улугуттан агрофирманын эмигүнү аттыкпын багарабын мен хаңалас улуугугар бийгеттен тарбакка баттанар кахайстыбабыт оо корообут болар ол курдук оо корообут эми элбек сыллаак от ыгытынан жарыктанар бул келин жылдарга күзгө ымтыз мая кормовой культураларынан араас отторунан эме жарыктанар онотон бийге республикабидер эме кеендик билилер кахайстыбабыт СКПК тумул мен хаңаласка бу кахайстыбалары белетиякпын багарабын атын бу билүү бөлөктөргө эме
Шугай кахайсы олар баалар. Олуру бу келен жылларга юхе билуге күрө хогус терилте биес нехелек терен оруху нам балаганнах тамалакан карбалах курдук нехелек тереме мелератордар кытты бидгөлөлөннөрөме күшкө бухайыскага бидде аллах окко онно то күшүгер кеннер албах суллах окко лиман сиддерге үшөй көрдөрүүнү көрдөрөн сагалатлар ген билетек бимарам уху семета ханнык регионнардан келелдерин ген этек бимарам бийгеттен сахабыт сиригер то кайстыбата научный чинчер институты бейте оңорон таарбыт семелерде бидде аллах отторго онно албах та аллах отторго бейбит оңорон таарар семебинен биги республикабыдан келин жылларга кайдактаганы каатчыммакбыт колобура эшмен пшеница овес курдук культуралар семелер бияка сыллата төттөнчө 500 тонна наада бит боллагана хетте 11 гана тастан кирен турар ол курдук эхи сөптөө кыйдыгыны бердиги тиханыбын отомин биги 11 региондан зонаттан отон кеники жылларга агалабыт бул оттору колобура эбиэс да болон бул кормовой культураларга туганалар кукуруза подсолнечник, рапс, суданский от, проса, редька, вика, горох курдук культуралары бүтүнү 11 региондан агалан олоробут. Бияка сөбө хоок атын региондан агалан бу культуралары ыгар буллахатына. Кини биги условиядар сөптү бехемен сөптем белетекпин сеп. Уанна элбек сыллак отторго чолан токтон ахар буллахатына биги сахабыт сирин кыгына сүрдөк тыйыс. Олеген элбек сыллак окко биги эбихетелине бейбит оройоннан мут сорттар бүтүн сатыктаакпыт. Ол курдук итимарын этен ахар бүтүн курдук. Кастрес, безостый, пурейник сибирский, люцерна серповидная, донник, овсяница красная, онна лампоколосник ситниковый ден отторгах бүтүн надо. Ол гынамаран биги бу элбек сыллак оттор бүтүгөр саха сиригер семенной материалынан эме кыйын бүтүнүү республиканы кыйын катчыр кыхпыт суу мелератордор бияка сыллата культур технический үлөнү 3-4 гектарга лоңоролор сылайы ол объемга биги тиер элбак сыллак оппут семеде суу онон отон бу 11 региондан агалан эме семелер ыхан боролан от семелерин ыхан боролатыбыт ол курдук Кастрес биз остай люцерна курдук оттор колобурати марын этен харбыдым курдук лиман сеттерге онна пойма кытыдыгар от үрөктерге бу оттору туханамбыт биги сөптөк мечирен онна оттур кодуганы сайыннарамбыт саңаттан таңастаамбыт биги туханыкпытын сөп үнэй семетин булырга билген устуктардах сорогор атыга мээне тассыбат онна биги условиядыгар сөптү беспет. Үннери вопрогар учонундар эхиги санагат. Оройоннамы темебидин бүтүн республикага таркатан бейбит кылгас сайымыдыгар. Тыйыс кыгымыдыгар. Сөптөк темебидин оңорон таарыдын объемын сыллата улаатыннар ыкпыдын наада. Онтон тийбет объемнарга бигетон хим бир үлө токтоо хоктак олуен колобура эбидагылык тириягенигер онна оттур кодуга мечирен тириягенге бу оттору хогуруттан агаламыт биги үннере то үннере да жабы билген бүгүн биги сөйү ахылыгын билем нерге сүрдөк чин жөйлек сени хиттибит онтон эт качествата эби халыктан төтүп сарый бу септектик аабыт сылгы даганы сөйү даганы кини этин даганы үйдүн качествата тупсара чакчы судан от сынаны тәбулары колобура судан дото атын доттор подсолнечник кукуруза вика горох тагана рапс редька курдук культуралар от бир сыллак оттор семелер хогуру дойдуттан билин келен олор основном биги өттөн бу 11 региондан агалабыт ол курдук оттон бихика чугас региондан анда климаттары бихика петтир дээми агалабыт бу оттор бир килелере согуру дойдуттан бихат лахар буллахпытына 30 соккобайтан 5-6 соккобай кылды болар. Бу сыанага биги кини транспортировкасын эбебит, олаты хогуруттан вагоннан ыдар буллахпытына. 6 хетте соккобай эбебит, онтон массынанан ыдар буллахпытына биги 16 хүлбе соккобай эбебит бу сыанага. Колобура бихе эбиехи
Биргага, икиюс килене харбаллахпутна. Эбес саната биге республика удер билин ортотнон ото токковай. Олата биге биргага, эбиге харбаллахпутна алта тыгынча хокковай барыбыт. Онтон судан отон биге харбаллахпутна. Кине биргага хүдбе бес киле халлар. Хүдбе бес киле, олата мин хүдбе бес киле бин ото токковайга төгүлбүр эбип баллахпына. Алта мехак, агыс мехак келене эле орускбаттына бын. Онтон продукциятын колобора бу судан отон аган тахарар буллахпытына. Эбиэстен мин колобора сөптег агротехниканы тутуханмын эбиэхи гарабип буллахпытына гааттан 5-6 тоннаны өнжылгы сурогын тутустақпына агыс тоннаға тие көк масыналар буллахпытына. Судан отон сурогуттан тутуханмыт бастыгы 200-300 сети марынеден ахарбы сурогтар бұдыттан тутулуктақ. Хүйдбеттен хүйдбе 5 тонналык йок мастаналык бұдын сөптен білеті бит. Онын бұ суданда тұн атындағаны культуралары подсолнышты кукуруза ден рапста, ретка, вика, горох курды культуралары хоғыруттан ағаламыд, әбеспетін күтті, семестемміт, сөптеғ севаброт оңырамыд, бігі бұ культуралары әбе ахалықта хан бапырохығыр туханықтақ бұд ден білетек бұн мағарам. Мәтебіз сөйі Это ещё было до, потом только курей как халан туда на вот ещё было до сайонет тугар. Сайонет то не птиахтик, об сайонет на хате Канада, холовра биеге сокру до идуга биега зеленый конвейер паз бишней, паз бишья оборот ген ген курилер холовра сокру до идуга, он тон биега хакаригер биеге сюхелер бит бейлере бил биттеринен канна бараларына мечиелер ди. Онытын сүйі мастатыттан күнгі сейір келетем ет ұтылықта қолауыраттын премьер ағалан көрдірі бұлақпынна 400 келелеқ сүйі бір күнгі мәтчер болдығына. Түрден 5 келеттен 5-5 келе көк мастат иесер. Ол ата бігі саға сербедегер сүйі мәтчер әйтжен бейті ғыр. Онтын, конечно, бігі патихонешку итінік зағонной Көк конвейерді тәрейіңігер пазбіше дағаны мәтчерің дәхеддерге етіндік әй итаргу құрдық зоғуаннар оңғылар ауылар ауды олар. Бігі сірбіт дағаны тәпсілі оғаты, оны барта бұлағынан баран әйхеті ден өттен бігі. Баға хана алақ бұд, онын еті әй ұйыппы бапыроскут нахан тірейіңі. Еті бапыроска бігі өттен Бу келен жылларга ошо айдар дагана оннатон тыга хастыбадан үлөттөрө дагана сөптөктү күлөтөк битине биги бу загоднай паз биш аборокка кийдек бит жаны. Би дилен жон чахана жон хастыбаларга канник эби культураны үйүнөрөктөрүн сөбү. Жаны хастыбалар колобора сельхоз кооперативине хастыбаттан кине атана ген кине техникатын дагана Қатчылығы да атын болар, чағына кияға қолыбыра білген бейт оқой дұрбұтынан білген от тейбет еңін кәмінерігер сенаш, әбетер зүлонка, көк мастаны білімнен пірестен атылықтарын әп, әбетер чағына жонлар сөптеуақ кооперацияны тұтуғанлар, қолыбыра сейлес дағыны білімнен әйінігер қастық ағайстыға болан күттіғын бөлектерін әп. Онтото культураларга токтоон ахар буллахпытына бу сен аштаганга булыр-булыр гаттан даганы арахны культуралар олорон келбиттире. Кинетто сийлестен атына ген кини влажнаха болар. Онтон бу сен аштаганы кеники булыр биги траншеяга хранениетин оңорор эбип буллахпытына бирин кеники жылларга сен аш упаковка ген бар болду. Ону бии бекке ген билебит. Бу сен аштаганга колобора кини сийге арый Намыхақ болуықтақ сейлестеғар. Олеген қолуыра наштағынға подсолнышны кукуруза құрдық оттар ұлыған бұлажына сетақ, сейктеғақ оттар барбаттар. Бігі әтті рекомендация бере тіпет сен аштағынға әбегі әтті семестері, ғоруқ, вика, ешмені туғаныққа хөп, онына судан отын туғаныққа хөп, қолуыра бұ сен аштағынға культуралары, қолуыра кетаққа хайсты оларға. Онына тұн зүлонка дағаны бұл перестиллергер, күйек мастаны дағаны перестиллергер, қолуыра бұл культуралардан судан ото, әбес дағаны басын сөп. Күнді істәшчілер, бүгін келенгет оттур қодуға, мәтчірен, әбе ахылық,
белемнеген вопростаргар сүрдэх активнайды кыттыбы кытыгар онна бүгүнгү болбур лексияны сеңерин сүрдэх кытыгар сүрдэх мактанабын эхияха багарга мете жолу ситихини куру күйөрө көтөхөйдөн онна жоллах болу.